nagosogeire omwancho murigire begeta seni kia Ndizi television bwairire nandenire no gosemera no gende tukabo kwegokia nemeroberio ao yegeta seni kia Ndizi television charagire Chinsa Ikomi chebona mugoroba gokwarigania ase enchira ya beno nyare kuvago ko yabwatia amangana ya mayase obwenge boigonyora nga amangana ya mayana boko yabwatia gwetera ase chinchira chito che mitandao Facebook Ndizi TV News Digital na boigogo etera as YouTube Ndizi TV News. Yede tera ngoro kwa Josephat Amisi ngora nandase kagitalige tambe elinde ngoma nyamange. Togo chaka kigema kurwa county ya Kisii anene kurwa se ward ya Kiogoro nigo abamenyi kurwa sensame ya Kiogoro besokirie na kugikeria chimbwa chyo kuiba chitaye chikumurika anene chinga kichabutuko ase chire yo ya Kiogoro aya nigo achire magega y'abanyanyimba segeta seni kigiye Kiogoro kobeka biara abakagero batatu abo barachiko bagokonya ase obotuki kerokende wo kumanya bali banyara ko bakoiba chitaye chyo ase amatuko amaiga. Serie tangu kulineti na onko ni Kiogora bona chitaye chikonya chitokonya tabia sana lakini bona si ikire chitaye chimula chia toguru kire gendo ke kaera bona tolege sunte ke lakini rende twaro nga serikali nega ndatakomenya kiuchunguzi yeye otogo sabanga tobwatira na matuansi community abantu bonse bakabechiro tobwatira netorenga kibinte biatokire na aba kagerwa babwatire na bara baru saiti voice nega kinga yibinte iba togorte nga iba irete nga ibire yagara bibwa tubionse bibe kwa mutoranga kitoko rana nditorakonya kyagere chiro bano twabeire gesunte ke be tore no gwo ebirangara bya umwana engineer yanga obwalibu bosire sejiro ya Kiogoro abangana bakora biasara no murembe nonde bwensyo mukagurundo bwensyo raji gotoka nga na usikanda mangana aya aire ruge tambo kore kulingana ne lichiko nande nale ko somera abantu aminto iga onde bwensyo manyete nga kende na usikanda na mangana kabira gusaka ire rugendo tigali boti mapema egere konye tabasa ko banera oyomo base bali bara kagiko babali to tigarite ase county ya Kisii nigo bono abamenyi ba county y'ibanyareko bagukurerwa elinde banyareko bakwegerera egekoro gati yabo chindagera emete nabo igone chimbwa echinyarire ko bachikoiro kwa na omogusi aya nigo akwaniro litko liarero no yokabeire oyo kabiro mo secretary we county ya Kisii Patrick Lumumba. There's a lot we can do in culture. We can actually protect a manga. Like right now, they are mining a manga. When you mine a manga, what is the meaning of that? A manga is available for hundreds of years. When we are allowing Abantu once to mine a manga, what will happen? A manga will cause the floods will come. The tectonic stones still fix, they will crack. Bro, to go manga, you know, our sacred areas. In the Quran, protected area. Nande gazetted. So that then and talk skiing, zip lining. Montakur mange yendene zip organ mangeli zip lining 1 hour is over 3,000 shillings a ride. A year chibes in Uwakana, Womondoli nete matatu koganda Nairobi. Talk zip lining. Kubekwe a region koi Abana kora zip lining. Even Abbas, no naba Tanzania naba song. Bago chaga wachokora zip lining in manga. So to what they do. But we are not utilizing it. Atu go change na kuoli abantu baito kwamba utubone bono go change engende tokurya biashara nkune abantu tubwate urutube nene ndagero tubwara na investment yera ende ko kolekera kibesa ikera turanyare ukonye ne serikali county ne serikali ya kitaifa koleta abagani abangi Kisii ikera Kisii gaiga no matene county ya Makau na motoko tayaba ni na karuna ya rugi moche Kisii kolia matoko na motoko tayaba na karu Kisii mogende guchi ngotene gucheri mtoko nyaro stoanse boating Togotigana na oroboti urubo igogoska motwe omorai wense Daktari William RUTO nigo ayenekeirie abaiboringa serikali yaye negente koba gosenyari kobage kwebanga na kweruberia anene kubwatikana no muroberio olibo kubwatoka chibesa gochia ase chiskuru RUTO nigo ayakwana ayalitukolia lerekera ikerana omusangerekano bomasabo sensemo ya RUAI eyo ere ime county ya Nairobi omurai oyo bwense boigoni gayenekeirie abaremi ngagochakera tukolyangia serikali nenyara kwa bagi kubwatoka na gochaka konia obuoyo gochia sabaremi anene aserigori liririe inse. So as our children go back to school tomorrow,
we have made adequate arrangements so that our children can learn in an environment that is uninterrupted. And I want to ask parents, as I ask teachers and guardians and all citizens, to allow our children to go back to school without hurdles, so that we can provide the environment for our children to access education seamlessly. So hiyo mpango yote nataka niwaambie wazazi, kesho kila mtoto arudi shuleni. Tumefanya mpango kama serikali ya kutosha. Kesho vile vile muliona Deputy President juzi, kesho pia tunaanza kusupply fertilizer kwa wakulima wetu. Wakulima milioni 5 tayari tumewasajili. Kuanzia kesho they can buy fertilizer from any store of NCPB and other outlets that we have identified from across Kenya, kwa sababu tunaamini njia ya kupunguza gharama ya maisha ni kuzalisha chakula. Nigo abarai bomrengo olio Azimio banyareko bagoikerana asomo sangerekano kisiasa ase TIGA Kamkunji Amayia County ya Nairobi. Gati abarai bali banyareko bagoikerana orona boigo kubwatuka chinkwa na chiabo no murai bwa obomo bwa Azimio Raila Odinga Martha Karua na boigo Kalonzo Musyoka. Lero lero ni lero, lero lero ni lero. Kenya mpya inawezekana. Biamono bono oyuno mosangerekano bwa obomo bwa Azimio oyogendreta segetikia Kamkunji Amayia County ya Nairobi. Ntogende ko batuko kwaligania roboti asinchira yobokerana togoska motwe abantu 14 nigo basiririe obugima abwabo nabo igabande 12 nigo banyara ko bakubwato kwa gosaba gutwara chingoma chintindi kubatekana no mubasokano gwe para ensemo ya Lodwa county ya Turukana. Aya magega ya elori ya renge boigogo serori yanyara ko bagegusiri boroso ekero omogendia are kwebacha engamia ase egetambukero ekyogose ase gari boigo yanyara ko bage ko siria oboroso na konyara ko ba korwa isko ya epara. Tugotikana na yobono ababunge kurua asense mogosoro gongororira Western nigo obeso kire na boigo kegania ekyombe kelia gyokulika abali mTSC kenyare kobage kubalika abali muna kubatuma gukia chiskuru ao chie serikali aiga chire magega ya chiskuru chinyinge anene kurua soro gongorua Western kuborua ABAOROKIA au baranyare koba bakubwaterana eligoikirania omoroberio OCBC. Na elimu haizi kuwa elimu bila mwalimu. We want to tell TSC by Monday we want to see teachers in our schools. If you don't do it, kazi ya mbunge ni kukupeleka wewe nyumbani kama ufanyi jambo la katiba. Tutachukua hilo jukumu, tuhakikishe if the occupants are the problem, mkwende nyumbani. Watoto wamekuja kweli wamevaa uniform mzuri, lakini the teachers have not been prepared properly for this junior secondary. Mimi nasema ya kwamba kuna wale wamechaguliwa saa hii, walimu wenye wanakuja kwa hii junior secondary waende wafanyiwe induction haraka iwezekanavyo. Ama namna gani? Ndio at least wakikuja wajue itakuwa namna gani.
Tugotikana na iyo bono omokonyi bomo county commissioner imeye county ya Garissa Solomon Jesuta nigo arure ekurate entindi gochiasa Bible na boiga aborokia abo bagende toka bakurikia abana bekerasi kia gatano na kabere ase amatemu amanene kerasi kia agatano na gatatu. Jesuta nigo ayakwanire ayalitukuria rero ime skuli ya Garissa ase omurubiri bokubwatoka amalieta y'abana obaranyare ko baguchikokonyeka no murubirio olio owings to fly ime ya county eyo. Hamna sasa mambo ya reserve na maneno ya town. Kila mtu sasa ako na shida ya njaa. Wananchi wa kaunti hii na wafugaji wa mifugo, lakini mifugo zao sote zimekufa kwa ajili ya kiangazi. Nazo mifugo, mbuzi, ng'ombe, kondoo ndio wanategemea kujidumu kimaisha. Usaidizi ya chakula kuletwa hapa, wengine wetu wameenda huko Makueni na tutaendelea kwa zile counties ambazo zimekuwa affected sana na hii maneno ya kiangazi. Mwancho murigereria ayongati ya yande amange togende tokabato kwariganiria kurua ase emesa yaito ya Amayia o sipingo bikware asilibo elimo linda nyale ko bagakoretwa senchira yo goikeranu ensa eyemo ya bono botuko na boigo chinsa isato chia abono botuko tigangereri bageri gwakaranga mbiamono ase ogosanga amona intwe gwetera ase chinchira chiri chia social media as Facebook Ndizi TV News Digital na boigo gwetera YouTube Ndizi TV News gendera ko kwegokia emeroberio nindi no gosemenia kweyariga niribona somoroberio gochokoro nga emisa Jumapili na mokogoti litaliane njekoro kwa Josephat Amisi.